Dobar dan i dobrodošli. Top 5 Srbija i Levko TV vam predstavljaju 5 urbanih internet legendi koje bi mogli biti istinite. Ako vam se svidi ovaj video, pogledajte nastavak na Levko TV kanalu, imate link u deskripciji i na samom početku ću vas zamoliti da lajkujete ovaj video i da se pretplatite na kanal, pa hajde da počnemo. Username 666. Priča govori kako je jedan čovjek počeo raditi za YouTube te da je odmah primijetio kako su moderatori ugasili jedan korisnički račun. Počeo se raspitivati o tome, ali ništa mu nisu htjeli reći. On je uporno nastavio, a zatim mu je jedan od moderatora dao papirić sa linkom do YouTube kanala na kojem je pisalo www.youtube.com/666. Kada se vratio kući, otišao je i ukucao to. U početku se ništa nije dešavalo, ali nakon što je refreshovao par puta, boja YouTube početne stranice se počela mijenjati u krvavu, a svi nazivi klipova su se pretvorili u brojeve 666. Pogledao je neke od klipova, među kojima su klipovi koji pokazuju decu uvijenih glava i ženu koja se utapa u krvi. Onda je primijetio da uopšte nije moguće izaći od tamo. Mogao je samo gledati jezive snimke pošto se njegov preglednik nije mogao ugasiti. Njegov kompjuter se kasnije napokon uspeo ugasiti. Nije bio siguran da li je to virus, haker ili nekakva podvala njegovih kolega. Veruje se kako je još uvijek moguće pristupiti ovome. No, ja sam ovo probao i ništa se nije desilo. Također se veruje kako je korisnički račun Nana825763 koji je i objavio video o ovome na internet, vlasnik suspendiranog kanala 666. Na četvrtom mjestu je Barbie Avi. Nije poznato kada je ovaj video prvi put objavljen, ali se veruje da je sve počelo oko 2009. godine. Sama priča i nije toliko jeziva, sve dok ne proučite ovu priču i neke od činjenica, onda vam ova priča postaje bizarna. Sve počinje na žurci prijatelja. Dugo su ludovali i nakon što je svanulo, čovjek koji priča priču zove svoju devojku da dođe po njega. Dok ju je čekao, skoro da je opet zaspao. Onda ga je probudio veliki udar. Video je kako neko baca ceo kompjuter. Monitor je bio uništen dok je kućište skoro oštećeno. Poneo ga je kući i ostavio ga u auto od devojke na neko vreme, pa ga je tek kasnije priključio da vidi da li radi. Ceo računar je bio skoro prazan, ali je naišao na file AV unutar mape pod nazivom Barbie. Video koji traje skoro sat vremena prikazuje ženu koja sama sedi pokraj belog zida i priča nešto. Audio je bio vrlo loš i nije se skoro ništa moglo čuti, ali je uspeo da shvati da žena priča o svojoj koži. Što je video išao dalje, ona je postajala sve nervoznija. Na kraju klipa se može vidjeti neka pruga. Prepoznao je tu prugu i krenuo je malo u istraživanje. Šetao je šumi uz tu prugu kako bi pronašao neke tragove. Naišao je na staru kuću u šumi i ušao u nju. Sva vrata osim podruma su bila otključana. Unutra je bilo nekih novih stvari što je bilo čudno pošto je kuća izgledala kao da je već dugo napuštena. Otišao je gore do kupatila i tamo je pronašao neku plastiku u kadi koja je još uvijek bila mokra. Bilo mu je čudno kako ova kuća ima tekuće vode i zašto je ovo uopšte ovde. Zatim je čuo veoma glasan vrisak. Nakon toga je pobegao što je brže mogao. Ok, ova priča i nije toliko jeziva, ali evo nekoliko teorija o ovome. Sam prvi, drugi i četvrti deo originalnog klipa su objavljeni. U zadnjem delu snimka možete vidjeti kako žena ima samo jednu ruku, što može biti povezano sa bizarnom bolešću zvanom Body Integrity Identity Disorder, u kojoj osoba osjeća kako je određeni deo tela više ne pripada i onda želi da ga ukloni. Možda su ženi u toj kući odstranili udove, a pošto je pričala o svojoj koži, da li je to sljedeće što su ju uklonili? Možda je samo htjela da zameni te udove tela sa plastičnim kako bi izgledala poput Barbike, što bi moglo biti objašnjenje za naziv ovog klipa. Karmajel. Nema puno informacija o ovome videu, ali veruje se kako video ima skrivenu poruku. Objavljen u 2008. godini, sadržava čudan zvuk koji je uspoređen sa mnogim drugim čudnim zvukovima. Također, prikazuje razne fotografije uključujući cveće, bebe i klovnove. Veruje se kako je video uzrokovao da ljudi počnu čuti glasove, postanu paranoični i osjećaju se kao da ih neko posmatra. Ovaj video je zaista jeziv. Na drugom mjestu je Morina Mordegard Glesgorov. Video je prvi put objavljen u aprilu 2008. godine. Video pokazuje čoveka koji samo stoji i gleda u kameru. Iza njega je crvena pozadina i njegovo lice se ne pomiče. Tek na kraju klipa se izraz lica menja u osmeh.
Video tada pokazuje oči čoveka koje se kreću naokolo. U pozadini se čuje jezivi demonski glas. Veruje se da ovaj video nekako hipnotiše gledaoce. Također se veruje kako je originalni video uklonjen od strane YouTube-a, a nakon toga je samo jedan deo ponovno objavljen. Kanal koji je objavio video je također ugašen. Po pričama veruje se kako je video uzrokovao da preko 150 ljudi sebi iskopa oči nakon gledanja ovog videa. YouTube moderator koji je pogledao video je također to uradio. SuicideMouse.avi. Nepoznato je kada je video prvi put objavljen, ali može mu se ući u trag još u 2010. godini. Veruje se kako je ovo deo Mickey Mouse crtanog filma iz 1930. godina. Video prikazuje Mikija kako hoda pored 6 zgrada. Ništa čudno za sad. Ali, muzika u pozadini nije uobičajena muzika iz Disney crtanih filmova. Veoma je jeziva. Ekran je onda postao crn na nekoliko minuta, te se nakon toga Mickey ponovo pojavljuje. Međutim, ovoga puta se čuje jezivo vrištanje. Mickeyjev jeziv osmeh se sve više širi, te on postaje sve jeziviji. Na kraju klipa možemo vidjeti tekst na ruskom jeziku koji kaže: "Vizije pakla vraćaju gledaoce tamo." Mnoge priče govore kako su ljudi činili samoubistva zbog ovog videa. Također se priča kako je jedan od prvih ljudi koji je pogledao video, nakon odgledanog videa upucao sam sebe pištoljem. Hvala vam što ste gledali Top 5 Srbija. Također možete pogledati nastavak ovog videa na kanalu Levko TV. Imate link u deskripciji, a ako vam se svidao ovaj video, nemojte zaboraviti da ga lajkujete, podelite sa vašim prijateljima i naravno prijavite se na kanal. Do sljedećeg puta, sve najbolje!